Ah, Spot on with that tackle. Du hues geschoss, ne? Nee, nee. This attack looks highly promising. An dee schéisst och eran, gell? Also, egal wat. Hei den Ali, hee hee weist, dass en dat awer kann. Mee virdrun hunn ech och Schéisse gedréckt, mee en huet einfach net geschoss. Also dowéinst sinn ech esou oft an de Goalkeeper eragelaf. Dat eelefter war halt unlucky. Schéin. Oh. Oh, wéi Nee, ech hätt dee ragemaach. Ech wollt scho soen. Ech wollt scho soen, gell, also. Ah shit, wou soll ech elo schéissen, Sou, Stefan? Bellingham-Fan. Ech soen näischt. De Bellingham-Fan muss dat wëssen. Oder schéiss lénks an de Wénkel. Jo, lénks an de Wénkel wär eragaang. Oh, wat e Schoss! Hattrick. Karl.